Bantu base-Eastern Cape, maXhosa, maMpondo, Bathembu, Mabhaca, ndiyanicela bethuna. Niyabona ba ephondweni lethu silelona phondo lisokolayo, silelona phondo linentswelo-ngqesho, sivotela i-ANC. Niyabona uba i-ANC ayisenzeli into kweli phondo. Niyabona uba lo mbutho we-ANC loni uvotelayo uba awusenzeli into kweli phondo. I-unemployment rate, it is the highest apha e-Eastern Cape. Sibeke phofu sivotela i-ANC, sithembe i-ANC, sikholosa nge-ANC, sikholosa nge-political party engancedisaniyo nathi, engasenzeli into. Niyambona nomphathi we-ANC, upresident wethu, uba le ndaba ye-march and march, indaba ye-illegal immigration, iyabonakala nje uba akana-solution for yona. So mna ndicela kuni bethuna sanukuyivotela i-ANC because niyayibona uba i-ANC ayisisebenzeli apha e-Eastern Cape. Khaniyekeni ngoku uvotela i-ANC kuba kudala abantu banikhulisayo kudala bavotela i-ANC. Khaniyekeni ngoku nivuleni amehlo, nijonge around uba nje bendizamndivotela i-ANC nje, i-ANC izawutshintsha ntoni for mna, for intlalo yam, for i-community yam, for iphondo lam. Khaniyekeni ivote niwise ngoku bethuna. And into ndicela oomama aba, oomakhulu aba, bomama bomakhulu, nani xa niyekeni ukuvotela i-ANC. Because abantu badala keeping i-ANC in power nini. Because nanala ngqondo ukubana hayi kaloku thina sibadala asinoba savotela enye into ngoku, asinoba satshintsha imibutho yethu uzawuvotela i-ANC side siyofa. Niyayibona phofu uba i-ANC siqhuba njani apha. Akho misebenzi e-Eastern Cape. Abantu bayaphuma bayahamba kweli phondo because akho mpumelelo, akukho kuhamba phambili. Izinto zi-stagnant apha. The youth is perishing, the youth is unemployed. Khanike ngoku, and andifuna uxela ndize about the internet xa into makavotele ntoni nane, but ke khanike nijonge eminye imibutho, uba eminye imibutho yona ithembisa ntoni, yenza oluphi utshintsho. Khanike niyekeni ukuvotela i-ANC bethuni because i-ANC iyasikhosta, ayisenzeli into apha e-Eastern Cape. Singabona abantu abavotele i-ANC kodwa selelona phondo luhluphekayo. Uxela ntoni wena loo nto? So nge-4 zikaNovemba ke ungavoteli umntu wombutho we-ANC kuba uthembile i-ANC. Khawukho umjongele umntu uba nje efuna uvota wenza nto kule ndawo, wenza ntoni, yintoni into ayenzela abantu abakhe bamvotela before. Ningavoti simply because umntu nguwe-ANC okanye simply because nakhe nava ba, can do your own research. Khe uzibonele ba nje belo mntu ndizamvotela nje ndimvotela because of intoni, why. Bethuna izinto mazitshintshe ke e-Eastern Cape. Makukhe kuyekwe into yoba i-Eastern Cape yaziwe ngento embi, saziwe ngento yoba thina siyasokola, saziwe ngento yoba thina sivotela i-political party engasenzeli into. Makhe siyekeni ukwaziwa ngezinto ezingekho right. Noko singabantu abanengqondo apha e-Eastern Cape, asimuncwanga. So ndiyacela bomakhulu abadala, bomama abadala, khanikhe nitshintsheni uvoto lwenu. Khe nijonge enye i-political party, omnye umbutho oza kusisebenzela singabantu balapha e-Eastern Cape. Ngiyakubingelela mbukeli. Hawu, yakhala intokazi esencane mbukeli ithi hayi bo, iyanxusa abantu base-Eastern Cape ukuthi mabeke ukuvotela i-ANC ngoba babona isifundazwe sase-Eastern Cape ukuthi isesihlupheka kakhulu kunayo wonke iy'fundazwe la e-South Africa, futhi yiso futhi esine-high unemployment rate la e-South Africa. Uthi hayi usisi abayeke abantu base-Eastern Cape babhizi bezitusa ukuthi bona bathanda i-ANC. Even umongameli akayimiselanga ngalutho ngendaba, uyabona oMarch and March and what ubhizi uyabasola oMarch and March. Bukeli nje kade uyibukile lawo le video le, akube kwakho umbono ukuthi uyavumelana noma uyaphikisa ngalo mbono obekwa yintokazi encane. Siphinde sihlangane evideo elandelayo. Bye bye.